Kedo-an lo angton si dak ka Diphu along bang 2000 le kai bon. Abhag atum ke bang avedet he. Seta kedo-an ta atum an tame angton si alangtum ta chevang vaje. Hokpet ke Team Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party atum keklem kedam alangtum ta munthi dunbomlo, thekdun longbomlo, je hokpet si keklem. Lasi rat aphan kachobai asai angdeng ke belek belek a political party atum rat aphan kethan tap, kethan phru lahai asai angdeng si thekdun long lapen ke Karbi anjan angbong kachelangseletji aphan, khei anjan angbong kacharvoji aphan, jirpo jirpi angbong kapachelangseletji aphan lason ajutang si alangtum an klemrong pu munthi parsik si pini auto driver pu ta latum ke sakuri boreng avarsai longle ako si latum ta driver keklem. Amonit atum ke mane ke MA pass, post graduate pass, master degree pass, graduate kepass atum dopik. Latum ta BA kepass atum do, MLA kepass atum do. Lahai atum ta latum ta munthi parsiklo lake. Kachobai asai angdeng si keklem angse pusi matha ponsi si pini han kachoyor atum aphrang ke, han kachoyor atum ke poisa kepidundun. Non ke latum ke poisa ta pidun thekthelo. Ete alangtum kachobai calendar ta ronpo, calendar ta amen pen poisa enpo. De chokpo bo de. Lottery pathui pupo, lottery amen ta poisa pipe.